Yaloba kanjalo inkosi enkulu yasekuphakameni ubabamkhulu. Mayiloba lengoma ka144 ivesi lakhona lesithathu. Ithi sizizwile lezi zindaba. Ithi kodwa bayosinda ngazo abaningi. Iyaqhubeka ithi noma sesizwile sizosinda ngazo thina esibaningi. Ithi kodwa umvuzo wazo awukho kunomubani. Ithi kodwa ukulaba abakhulumayo ngazo akabonga uNkulunkulu. Manje ke le ndaba kaShembe mayikhulunywa ubone ngathi bonke abantu baphanga umenze engakavali bephanga ukungena ingoba bafuna ukuthi babe nalomvuzo ngenye imini ngomhla wokuphela akabonga uNkulunkulu. Ike yathi inkosi uKristu lapha embhalweni yathi nombuso wezulu uyaphangwa. Ithi noma sebewuphanga abantu kodwa khona nabawuhlwithayo. Uyabona zike iphakame insizwa ihlabele lesibembile kuphanga umbuso wezulu. Wena ungabona abantu bethanda ukukhuluma hayi bakhuluma njalo cha baphanga umbuso nawe uphanga. Ayibongwe inkosi. Ukuze ube nomvuzo ezulwini. Manje sikhonza izinto ezenkosi sisendabeni yenkosi enkulu yasekuphakameni ubabamkhulu. Ngithanda ukuyithatha mayesuka ezweni lasentabazwe. Ukhuluma namakhosikazi akhe amane sevalelisa ekhala kakhulu lamakhosikazi ukuthi uyawashiya uya kule ndawo athunywa kuyona uNkulunkulu. Kuthiwa kwakunenkosikazi yakhe encane yayiwumancube eyayisayingoduso yakhe. Ingalesi sikhathi lenkosikazi lapho yakhala khona isivalelisa kuye. Yayisikhipha isipho saye kwakuyiyembe limhlophe yalinika inkosi enkulu yasekuphakameni ubabamkhulu kodwa yayisikhuluma amazwi anonya. Ithi ngikunika leli shembe ke hamba uye kulo uNkulunkulu wakho nonya osehlukanisayo mina nawe ngingakabi namntwana ngisho nawe. Uthi kodwa thatha leli yembe uhambe uyozala ngala abantwana bakaNkulunkulu. Ilelo yembe theli mayiqala inkosi enkulu yasekuphakameni ubabilanga yayisilinika inhlalisuthi ngoba kuqale kuyo ukuthi leli yembe niyongifakela lona ngosuku lweSabatha akabonga uNkulunkulu. Ngoba yayikhumbula uthando lukamama wayo omncane owavalelisa kuyise endaweni yasentabazwe wayesemnika leli shethi wathi leli shethi liwuthando lami lokugcina nolokuqala ukuthi lapho uyakhona uyozala abantwana bakaNkulunkulu ngoba mina usangizalelanga mntwana hamba naleli shethi. Manje sisothandwe lo njalo likaNkulunkulu ayibongwe inkosi. Umngani wakho ubabamkhulu owamphelekezela umfundisi uMahona owasuka naye lapho kuleyo muzi ukababamkhulu osentabazwe wamthatha wazombeka esiteshini lapha ezowugibela khona. Uthelo umfundisi uMahona mayisebefika esiteshini ilapha khona akhipha umhelano omnyama ekhanda kuya ewufakile wayesewunika inkosi enkulu yasekuphakameni. Uthi thatha lesi sigqoko Shembe usifake lapha ekhanda kuyothi lapho hamba khona uyoshumayela indaba kaNkulunkulu uya kulo uNkulunkulu wakho okubiza uyositha ngasi ilanga lesi sigqoko wayesesikhipha kuye ekhanda ekuthiwa kwakuyiButtersphere igama laso wayesesithatha esinika uShembe wayesesithatha uShembe sesifaka ekhanda wayesengena esitimela. Sase siqhubeka isitimela angikho endabeni yesitimela lapha sima khona kodwa ngiyaqhubeka ekuthengeni imini mangijomba wathi esemzini wasenhlanhleni ePietermaritzburg ethandazela abantu emva komthandazo wokuvuka owawenziwa ngo7 isikhathi kwase ku7:30 sengena inkonzo yeziguli bekhona abantu kwase kuletha umuntu owayegula owayethwelwe ngengubo igama layo kwakuyiragi eyayingubo inamabala amaningi namachophe ensephe lapha eceleni lo muntu wayelele ubhaca phezukwayo ilapha khona lethwe enkosini yasekuphakameni ithema iqala ihamba nabantu ababezawuthandazelwa igudla neziguli yabathandazela abantu ithe ingakafiki kule ndoda kwase kusuka umoya wabayishingishane owuqhamuka ngapha wathi mawuza lapho ubabamkhulu wayehleli khona ethandazela abantu kuthiwa kwakunetafula elincane laliphambi kwakhe. Kule tafula lapha ebeke khona iTestament iBhayibheli ayiliphatha lapha ebeke isigqoko sakhe wayesebathandazela abantu. Uthe bathandazela kwase kusuka lesishingishane somoya esathi masifika kulesi sigqoko sikababamkhulu esiphezulu kwetafula sase sisiphephula saphephuka kabili kathatha isigqoko sase siwela phezulu kwalomuntu olele kuyiragi ingubo lengikhulume ngayo sathi mashaya phezulu kwakhe lapha khona lo muntu kwaqhuma imsipha nenyama kuye wayesesukuma waphila. Yayisithatha inkosi enkulu yasekuphakameni yayisithuntuta yayisifaka ekhanda kuyo
ithi Nazaretha ingcwele, ithi kusukela namhlanje lesi sigqoko engisifake lapha ekhanda uthi akusesona isigqoko engasithiwa umngani wami umfundisi uMahona, uthi kodwa kusukela namhlanje lesi sigqoko siyisigqoko sensindiso ekuyothi lona lo noma engasafikanga kumina embengeni, uthi kodwa ilona loyo ukuba nenhlanhla yokubona lesi sigqoko uyakuphila. Engakho siyasithi indaba isesigqokweni othandazela ukubona isigqoko. Kuyingozi ukuhlala ethempelini uhlale lapho ungaboni khona ngisho isigqoko, ngoba isigqoko sisodwa siwukuphila kubantu. Ayibongwe inkosi. Yabe sithi nabo bonke oShembe abayokuba khona kuleli bandla, ithi bayobonakala ngalesi sigqoko eyayisifakile lapha ekhanda. Saphilisa sisuka from kumfundisi uMahona, umngane kaBabamkhulu, ethe yena uzositha ngasilanga kanti akazi ukuthi sizophenduka sebe indaba enkulu yasezulwini. Ilona lo phupha inkosi enkulu yasePhabeni, uyathi ngimbonile uShembe efaka umjivo omhlophe nani. Bengizoyifunda incwadi ethi nisamukele isigqoko sensindiso elapha eBhayibhelini makulobu umpostoli uPawuli, kodwa sizofunda kabonga uNkulunkulu. Manje ke ikhonza izinhle zenkosi sikuleyo ndaba enjalo kaBabamkhulu. Angifuni ukukhuluma kakhulu ngemisebenzi kodwa ngizothinta lapha nalapha, ngiya lapho uBabamkhulu esevalelisa khona. Uma uBabamkhulu ngenye imini kusuka inkosikazi, kukhona abantu sikhonza izinto zenkosi uBabamkhulu afika kubona ngomoya bengakafiki lapha enyameni, wabatshena ukuthi uyeza lapha emhlabeni abamlinde. Kukhona inkosikazi eyayumaqhumalo igane kaNgcobo eMatikwe, umfowabo kaJohn Langalibalele Dube, yathi mayimganile lenkosikazi yayikhonza ebandleni lase UCC lapha yayikholwa khona. Yathi ngenye imini lele ekulaleni kwayo emzini yayo lapha ayihlala khona, kwase kufika isibonakaliso kuEbusuku, yaphupha indoda emnyama nje ewuhlanga lase-Afrika. Ithi le ndoda yayigqoka ingubo emnyama enesepha esifubeni right round le lapha esihlabelelweni. Uthi wayibona le ndoda lapha esibonakalisweni, uthi uthema eyibona yayisikhuluma lamazwi, ithi ke lalela wena nkosikazi yakwaNgcobo, uthi njengoba ungibona nje ngisezulwini kodwa ngiyeza lapha emhlabeni, yimina engizothi mase ngifikile ngikhanda ibandla elikhona emhlabeni elizoba khona nasezulwini. Songa lezi ngubo zakho zase-UCC oyigqokayo uyifake eportmendeni, kuyothi ngamhlazana ngingafika emhlabeni uyoyikhipha lapha eportmendeni bese uyivatha bese ungilandela lapha ngiyakhona. Nangempela leyo nkosikazi wafika lelizwi nje, kwafika umuntu engamazi engakazi imbone kodwa yavuma ukwenza kushoyo. Kodwa thina uShembe siyamazi kodwa siyakwenza nakushoyo. Inkosikazi yalalela izwi lifika sibonakalisweni ingamazanga kodwa yalizwa kanye yalenza. Wena utshelwa kangaki ulenza kangaki? Ilona lo khona kule nkonzo akakayibuze ukuthi mayithi inkosi engomeni yayo mina ngabizwa izwi lakho ngasuka ngakulandela, ithi ngashiya yonke inzuzo ngenxa yezwi lakho ngasuka ngakulandela. Siyashiya nithina noma sifuna ukuya nakho, kodwa kuthiwa kungeni isango lincinyana kabonga uNkulunkulu. Le nkosikazi yabopha zihlobo ezinhle zenkosi yafaka eportmendeni, yayisihlala yalinda. Kwasuka uJohn Langalibalele Dube umfundisi webandla omkhulu, waya kuyo le nkosikazi engasayibona esontweni. Mayifika lapha phakathi komuzi uthi hawu mame, yindaba ungasayize esontweni ngoba wena ungumkhokheli kuleli bandla. Kodwa yayisixoxa le ndaba, ithi kufika umuntu ekulaleni kwami othe ungiShembe, wayesethi ngihlala ekhaya ngingayi esontweni. Wayesehleka uJandu wathi ukholwa into ongazange umazi nokumazi lo muntu, kodwa lento ayishilo uyayikholwa. Wayesehleke ephuma ngomnyango. Yahlala le nkosikazi ikhonza izinto zenkosi. Umlando usivezela ukuthi yahlala iminyaka ewu-18 uBabamkhulu engafikile emhlabeni. Kwaba yilelanga uBabamkhulu esefikile njengoba kushiwo elapha emsizini lapha ehlala khona. Kuthiwa ngenye imini le nkosikazi kwathi kuzwakala endaweni yaseNanda khona eMatikwe kamakhelwane kwayo, kwakunenkosikazi eyayigula ingabona emehlweni, isilizwile udumo lomuntu owayehlala emsizini. Babemthathiswa kwenyanga ngoba uShembe uqala sebenza umsebenzi kaNkulunkulu engakayi enhlangakaze sahlele ekotishini emsizini. Babefika abantu kuye bezocela izinto bayithola, kodwa bemthathisa njengomthandazi noma inyanga noma yini eyayisiza abantu bengakambulela ukuthi ubani akaba uNkulunkulu. Yasuka le nkosikazi isuka eMatikwe yaya eThekwini emsizini lapha ehlala khona. Kuthiwa ngempela imficanga ngalolo suku, kodwa yashiya umlayelezo nalapha ihlala khona. Wasuka uBabamkhulu esuka emsizini eyeNanda eMatikwe. Umzi wasePhamina ukabi khona ikhonza izinhle zenkosi akabonga uNkulunkulu.
usuka eThekwini uye eNandi eMatikwe emzini walo mama ogulayo. Mayefika kulo muzi kuthiwa wenza lokhu okulotshwe ngakho eBhayibhelini okwakwenziwa inkosi uKristu. Wathi mayefika kule nkosikazi engaboni emehlweni wayesethatha iminwe emibili ubabamkhulu eyininda mathe wayeseyithatha le minwe eseyibeka emehlweni ephatha amehlo ale nkosikazi. Kuthiwa yabona ngaleso sikhathi inkosikazi baphuma abantu balitshala lelizwi ukuthi kunomuntu okhona oseThekwini ogila imanga lahamba lelizwi laze layofika kule nkosikazi yakaNgcobo eyahlaliswa yizwi ukuthi ayihlali ngayo esontweni. Yayisithi lo muntu ngifuna ukube ngimbone. Yathi mayifika kuye yayisibona ukuthi lo muntu owafika kimi ngesibonakaliswa ngitshela ukuthi angihlale ekhaya uyeza uyothi angafika ngiyothatha ivathu zami ngimlandele. 18 years ihleli lenkosikazi lindizwe. Yathi ekuhlaleni kwayo ingalesi sikhathi yathi mayisifikile kuye ubabamkhulu. Yathi mayimbona ithi hawu muntu kaNkuluNkulu uphuzeleni ukufika mina sengimdala. Kuthiwa yathatha izingane zayo ezine lezi ingane kuthiwa phakazi kwazo kwakhona ulwazi kukhona uAna kukhona uNkanyiso liyangikhohlwa igama lesine. Ilezo ingane ayithathayo wayanazo kuShembe. Uthi Shembe mina sengimdala kodwa nabo abantwana enginikela ngabo ukuba babe uhlaka lakho lapho hamba khona bakuphathela iportmende bakuphathela amasunkesi bangidlalele lapho ozolala khona bazohamba ilabo bantwana babethi Nkosi sikelela ubaba ke noma ke khula ezintabeni awe ngenayo ilabo bantwana ekwathi mafika lengoma ivele ezulwini okuyibona uShembe ayicompose kanye nabo unina wabo uMakhumalo wakwaNgcobo owanikela ngabe enkosini enkulu yasePhakameni. Ayibongwe inkosi. Ayikho enye into esingakhuluma ngayo sokhuluma ngale ndaba kaShembe akabonga uNkulunkulu. Ngifuna nje ukuthi ube nesithombe ngizokhuluma nje ngoba nabakhulumile bakhulume kahle. Uma ke lapha ubabamkhulu eseqala ukuvalelisa uvalelisa emhlasimbe kwakane endaweni ayevalelisa kuso. Wavalelisa emzini wasenhlanhleni ePietermaritzburg, wavalelisa emzini wasePhakameni, wavalelisa eGospel, wayesevalelisa nasemzini waseClermont ezilindile ngaphansi kwamfundisi uMvuku. Amen. Manje mayifika eGospel ilapha khona afike zawuvalelisa khona. Siyifikile ingoma ethi izani wemaZulu siyibonile inkosi yethu thina sivela kwelizayo. Yayisifikile leyo ngoma ikhuluma ngenkosi eyayiza emva kwakhe akabonga uNkulunkulu. Uthe mayisefikile eGospel eMthwalume wase kuqhamuka inkosikazi yomlungu yayikhona ezweni laseMthwalume inesibonakaliso esasiyihlupha. Ithi njalo ebusuku mangilele ithi umyeni wami osewafayo uyabuya uzongihlupha uyapoka. Njalo mangilele uyabuya. Wayeseze enkosini enkulu yasePhakameni. Mayefika elidlala lolidaba ukuthi hayi ngihlushwa umyeni wami uyabuya njalo ebusuku. Isithi inkosi enkulu yasePhakameni cha mntanami ubona umyeni wakhe ebuya nje uzokhuluma nawe kodwa ngoba usengale kuleli lizwe akaphiwa amandla okuvula umlomo. Uthi kodwa into afuna ukukutshena yona ukuthi wafa enemali ayegqibile phansi komhlaba ngamabhodwe amakhulu. Uthi manje ufuna ukuzokutshena ukuthi kunale mali lapha ekufanele imbi ukuze ukwazi ukuthi uyithole wena uphile ngayo ngoba wayigcinele wena ukuthi mayingasekho yena ukwazi ukuphila emhlabeni. Inkinga kwaba ukuthi wafa engakwazanga ukuthi akutshene. Base bemba abambayo
bathe mabemba aphuma amabhodwe amabili kuthiwa lamabhodwe athi mayisephumile mali enkosikazi yomlungu isijabula isifisa ukuthi izawubonga ngani enkosini enkulu yasekuphakameni kuthiwa ilapha khona eyayinenkabi noma inkomo emhlophe ngazi ukuthi yayihlobo luni kodwa yayimhlophe lenkomo eyayina esibayeni sayo kuthiwa yayisithatha lenkomo isiyinika inkosi enkulu yasekuphakameni ithi Shembe anginakho ukubonga kodwa ngizokunika lokhu okwanele mina thatha lenkomo ibuka ubonga kwami kodwa yayisisuka inkosi enkulu yasekuphakameni yayisithi kulomlungu lo igama lakhe ayebizwa ngalo lo mlungu waye umthambeka angazi ukuthi mawulitranslator uliyise esingisini lalisibongosini ngoba imvama lezi ibongo zabelungu baqala amaZulu ayeyithatha ayitranslateele esizulwini ayibiza ngendlela ezozwakala ngayo mayibiza ngesizulu kodwa igama lakhe kwakumthambeka wayesethi-ke uShembe hayi mntanami igcine lenkomo unganginiki yona uthi kodwa khona umuntu ozawa sezulwini umnikazi wesihlalo uthi uyothi angafika phakathi kwalo muzi walapha egospel into yokuqala ayoyenza uyobuza lenkomo ngipha yona nangempela kwabanjalo akabonga uNkulunkulu yathi ngafika inkosi enkulu yasekuphakameni obabilanga phakathi komuzi wasegospel into yokuqala eyayibuzayo yabuza umthambeka wawusuledwa kwase kuba umgobo kusuka from lapho ukuthi ayikho inkosi kuleli bandla eyohlala esihlalweni ingagcotshwanga ngenkomo umthambeka eyayikade ibonga ubabamkhulu ekhipha amabhodwe emali aleya nkosikazi yomlungu kuleya ndawo ayegqitshwe kuyo yakabonga uNkulunkulu manje siyamcabanga ubabamkhulu zikhonze ezinhle kulezi ikhathi esikuzo ukuhlupheka kwakhe ekhanda lokhu kuhamba imisebenzi yakhe emkhulu ayenzayo wakwaboshwa ejele lasemhlala eStenga lapha athi mayeboshwe khona neziboshwa ezazi u603 ngaye ubabamkhulu phakathi eselini wayeseyibuza leziboshwa uthi abantu abami nisho ukuthi njoba sihleli lapha nje abekho abathandayo asebekhumbule emakwabo nabathanda ukuyobona izingane zabo nabathanda ukuyobona izihlobo zabo nisho ukuthi njoba nihleli la seniphelele nje la nineme zamhleke ezinye iziboshwa ngoba zayitsheniwe ngayo ukuthi lo muntu osengena la osefakwe lapha ejele uhlanya uyayahambe nje umhlaba wonke ethi ushumayeza abantu kodwa kahle kahle ekhanda lakhe kaphilile nize ningalaleli nokodwa kushoyo zabe seyihleka nje iziboshwa azazi zamnaka kwakusebusuku ekhuluma lento waqhubeka ubabamkhulu wayikhuluma uthi bantu abami nisho ukuthi seniphelele nje njoba nihleli kanje nikhululekile akekho othanda ukushawa umoya zahleka lezi zalala ezinye kodwa zasondela ezinye eduze kwakhe sithi Shembe siyathanda ukuba siphume kodwa manje ubuziswa yini lo mbuzo ubuzayo futhi sophuma kanjani la ngoba kunezikhiye ezivalile uthi ubabamkhulu wayesethi kulezi ziboshwa abantu abami konke okukhona lapha emhlabeni kulapha entendeni yesandla sami uthi nani uqobo lwenu njoba nilapha kwesami isandla uthi njoba nginibuza ukuthi niyathanda musani ukungibuza ukuthi ngikushiso yini uthi kodwa ngithembisela into eyodwa ukuthi masiphuma la akekho noyedwa ozobaleka sizophuma nje sishawe umoya ebese siphinde sibuye mase kufanele siphinde singene lapha ngaphakathi zathembisa iziboshwa ikhonze izinhle zenkosi bakhona abantu enkonzweni zathembisa lezi ziboshwa zithema seyithembisile ubabamkhulu lapha khona akhomba ngomunwe wakhe wakhomba imaster door eyivalile ejele kwase kuphuma unyazi laqonda ngqo esikabheni ilapho esaqhekezeka khona sasesivuleka wayeseqala ephuma samlandela iziboshwa zaphuma kokulandelana kwazo savaleka isikapha kuthema sebephumile beshawa umoya ngaphandle bayafika laba abazobheka iziboshwa ngehora lesithathu ekseni sekusentathakusa ngithe kusebusuku sekusentathakusa manje mabefika laba bezobheka iziboshwa ziyabalwa ngokwasejele abalwe wonke amaseli mase befika kulesele binobabamkhulu neziboshwa eziwu602 bayafika khona kuMthejele Hawashona iplaba abantu seziyachaza leziboshwe ngalapha esayidini zithi hayi ilo muntu onguShembe obeboshwe nalabantu ubabuzile ukuthi bayathanda ukuphuma wayesekhomba umnyango wavuleka wayesephuma nabo base bethuka belungu ukuthi hawu inhloboni yomuntu lo oboshwe la kodwa ngenkani yabo bagaqa amabhandi abo nezikhali zonke bathi siyakuyena lapha ekhona manje ubabamkhulu uhleli nabantu ngaphandle abantu sebephendukile babona isimanga kuvuleka amajele okhiye bengekho usethi ubabamkhulu bantu abami nimthanda ngempela uNkulunkulu ziyavuma iziboshwa Nkosi siyamthanda lo uNkulunkulu ohamba naye usethi wozani ngiyonibhabhadisa olwandle kuseStenga lapha engikhuluma khona akabe uNkulunkulu wayesesuka nabantu washona olwandle
mayephuma amaphoyisa ayamlandela amfica lapha ade phumule khona amsekho ayabuza uthi hayi bashone ngapho olwandle athi mayefika olwandle amfica ubabamkhulu emile phakathi emanzini ekhuluma namathu ayobamba ngesandla ewaphakamisa ekhuluma nalo ulwandle ethi lwandle ehla manje ngizobhabhadisa abantu bami base beqhamuka belungu bahlome bazingovolo bafika bathi Shembe siyavuma impela uthunyiwe indaba kaNkuluNkulu kodwa nakhe sikutshena khona make kwamuka noma sinye isiboshwa kulabo bantu ababhabhadisa lapho sizokuthela othulini kwenhlapho babhabhadisa impela kodwa uqaphela ukuthi angingamuki namunye wayesebaqale babiza abantu uthi wayebacwilisa ebacwilise babhabhadisa uthi uyilapho khona wababhabhadisa bonke abantu emanzini abawu600 abantu ababhabhadisayo sekuza abawu2 ngithe abantu babe u603 eselini ngaye ubabamkhulu wayengeke akayibhabhadise yena sekuza le2 ebizokwenza u601 no602 yena u603 iyeza le2 ekwakukhasana wakasibisi ezweni lakithi eMkhomazi lapha ngizalwa khona kuwuphithi indwandwe umshumayelo wokuqala wasezweni lakithi eMkhomazi lapha ngiphuma khona emzini wasemvwini basebeza bobabili usethi babamkhulu cha wena nawe anizobhabhadiswa lapho olwandle namhlanje uthi nina lobabili ngonibhabhadisela ezweni lakini eMkhomazi uthi ngoba ngifuna kuvela amaNazaretha khona wayesetshena ubani ukuthi labo bangabasemkhomazi mayingavele ezulwini ngoba wababuka wayesebabona ukuthi nina no2 anizobhabhadiswa nalabantu konibhabhadisela eMkhomazi kuze amaNazaretha avele khona ndabe maningi wayeseqeda ngalaba base be-escortwa amaphoyisa ngezibhamu ebabuyisela phakathi emaselini abagqisha athe mayesebagqisha sekufaka ngene noShembe athi wena Shembe siyakunika imvume manje yokuthi hamba ushumayela izwi likaNkuluNkulu awusezoboshwa ngoba wena mawungaboshwa nalabantu kuyosa amajele empty wayesekhululwa ilapho khona asuka umoya wakhe uthokozile wayeselibangisa egospel wathi mayefika egospel wahlala isikhashana wawusumbiza umoya kaNkuluNkulu wambizela ezweni lasenhla wathi mayesendleleni esuka egospel ebheke ezweni lasenhla ilapha khona kwafika lokhu ukuhlabelela okuhlatshelelwa amakhosikazi akithi mayaphezulu kwentaba senhlangazi wezwakala esethi siboshwa ozani wemazulu Ngubane wozani Esango selevuliwe Elalivaliwe uyu babamkhulu ufika nezithunywa zasezulwini kungoba umoya wakhe wawuneme ejabulile ukuthi usenikiwe imvume yokuyoshumayela ngokuthula izwi likaNkulunkulu kwase kufika lengoma mawuyifunda ngokubhalwa kwayo mayifika lapha thina esithi hayi wemkhululi ayisho njalo kodwa ithi nguye umkhululo ovulisayo yayilotshwe kanjalo kodwa ukuhlabelela ke kuyaye kwenzeke ngoba nasemthandazweni uthi umthandazo umusa wakhe thina sesiyayisithi wemsa wakhe asazi ukuthi lokho kuhle nezulwini kodwa ngokubhalwa kwaye ingoma ibhala ukuthi nguye umkhululo owavula isango leziboshwe ekhiphe ejele manje ke ngikhuluma indaba kaShembe ngikhuluma indaba babamkhulu ukuthi mayisenhlangakazi kwakade kubizwe yena kuphela manje utholakala yena uzana abantu kanti uNkulunkulu wayebizena phezulu kwentaba uthe mayesefikile phezulu kwentaba eqala ethi uyakhuphuka nabantu uthi uNkulunkulu Shembe ubayisaphi laba bantu ngoba mina lapha phezulu kwentaba ngibize wena wedwa ngoba eqaleni wayebashiye eBhedezitha eHomisi basale khona abantu bagcina bethanda ukuthi nabo banyukele phezulu kwentaba uthi Shembe bayaphi laba bantu ngoba ngibize wena kusho uNkulunkulu phezulu kwentaba usethi uShembe hawu Nkosi bayathanda nabo ukuba bakhuphuke uthi uNkulunkulu mayekhuluma noShembe uthi Shembe kuze labantu banyuke phezulu kwalentaba ngoba lentaba ingcwele kuyofanele kube indoda nenkosikazi nalowo ozokhuphuka kulentaba aphathe inkomo akekho ozonyuka kulentaba engayiphethe inkomo
Wayesekhala kakhulu uShembe uthi hawu Nkosi, laba bantu abanankomo, abanambuzi, abanalutho, izwe labo belithathiwe, imfuyo zabo zithathiwe, konke ngokwabo kuthathiwe. Bazoyithatha phi Nkosi? Inkomo yokuyemthandazweni wokuvuka, inkomo yokuyemthandazweni wokulala, inkomo yokuya esabatheni enkonzweni yasekuseni, inkomo yokuya esabatheni enkonzweni yasemini. Bazoyithatha phi Nkosi lezi inkomo? Lehlizwe lathi kube isikapha. Waphinda uShembe washweleza wathi Nkosi, lezi ikaphe engaka bazoyithatha phi ngoba labantu kabanalutho? Ilapha khona inkosi enkulu uJehova umdali wezulu nomhlaba phezulu kwentaba abesethi kuShembe, Shembe, ngoba labo bantu bakho uyabazwela, benzela into elula, akube yilowo nalowo kahamba shona ehlathini akhe imbali, ekuyimbali ezothenga isilinganiso senkomo eyothi maye khuphuka lapha phezulu kwentaba abeka imbali, athi mayehla abeka imbali. Uyayibeka ni wena? Gibela intaba kaShembe ungayiphethe inkomo yakhe, ngoba lezi imbali mase usuhamba umhlangano ziyaqoqwa ebese kuba izona ezishiswayo. Kwakuzoshiswa lezi inkomo zibe umhlatshelo kaJehova, ebese kunyuka intuthu ibheke ezulwini, kodwa kuyaye kushiswe lezi imbali ebese kuba intuthu yazo, amakha azo anyukela kuJehova. Wena uyayibekani ma uNkulunkulu esezokhipha leso sibusiso sembali? Isuke ikhona neyakhe imbali ezimbalini ezishiswayo. Noma hayi into yokubeka imali, hayi ngiyibekile ekseni, kodwa uShembe wayethi ayibekwe ekseni ibekwe mina. Uyayibekani wena? Manje sikhonza izinto ezenkosi, akufanele sikhulume indaba kaShembe sibabaze kuphela, kodwa kufanele sikhumbuzane ukuthi yena uShembe ufundiseni kuthina akaba uNkulunkulu. Manje mayise evalelise ekuphakameni, ilapha khona ekuthiwa waphuma ebhaqa ngamadola, ephelezelwa wo-antombi la ithutha, ephelezelwa wo-anto umayibisi, ephelezelwa wo-antu linamntungwa wakahola umhlangano wawuyisa phezulu kwentaba enhlangakazi. Kwakunenkinga yayikhona ekuphakameni, wakwazi ukuthatha ubhoko wahola izitsha wayisa phezulu kwentaba yasenhlangakazi. Ibona amakhosazana lawo amphelezelayo aza yombeka esiteshini. Maye mbeka esiteshini wayesethatha isitimela esasiya phesha kothukela kaZulu, esevalelisile enhlanhleni wavalelisa ezilindile. Maye evalelisa enhlanhleni uthi maNazaretha, angikaze ngicele lutho kunina, uthi kodwa namhlanje ngicela lezi zinto ezintathu. Uthi ngicela ningithande mina, nithande uNkulunkulu, uthi bese niyathandana nina ninodwa. Lokhu uShembe akucela kuthina siyakwenza yini? Uyamthanda nomunye umzalwane wakho onaye lapha esontweni, noma ujabulela ukubukwa kukhona abantu abakwazi ukushiya umzalwane ehluphekile, akwazi kodwa ukuthi yena uthanda uNkulunkulu kakhulu, kodwa khodwe yilo mzalwane. Kanti iBhayibheli lithe ukuthanda uNkulunkulu kuqala ngokuthanda lo mzalwane ohlezi naye lapha eceleni. Siyakubona impela ugijima ne1000 uyonikelela uShembe, kodwa uyangazi mina ukuthi lapha ngilala ngingadlile. Uyazi ukuthi lo mfowenu ohleli naye kanali ishethi lesabatha usakhona lemthethweni kaNkulunkulu othe ngicela ningithande, nithande uNkulunkulu ebese nithandana nina ninodwa. Inkosi enkulu yasephakameni inyanga yezulu ike yakhuluma yathi amagate ayakubo koShembe, kukhona igate lapho ongadluli khona mawungakaze umenzele lutho umgcotshwa wakho khona ethempelini ohlezi naye lapha ethempelini. Uthi noma ungasithenga isigqoko, noma ungawuthenga umjiva uhambise kuShembe, uthi kodwa lo mgcotshwa ohlezi naye lapha ethempelini mayingenawo umNazaretha akawuthengelwa uwe, mayingenawo umqhele akawuthengelwa uwe. Uthi lesigqoko sihambise kuShembe naleli jazi olihambise kuShembe liyizeleze, ngoba konke kuqala la. Sike senzela inkosi enkulu yasekuphakameni imobile pulpit ngalezi yakhathi isagibelana imobile pulpit phezulu kwentaba yasenhlangakazi yaseKenani. Mase libonga unyazi lwezulu lithi hawu bantu abami kuhle kakhulu eningenzele khona, inkosi nibusise. Ithi kodwa kuyoba kuhle kakhulu ezulwini ukuthi imali ezinto eningenzela zona mina niyenzelana yini nina nodwa nisemakhaya. Hayi siyakubona ugijima kuphuka izinkalo makiwe emsebenzini kaNkulunkulu, makiwe emsebenzini womzalwane wakho okhona lapha esontweni uhosha inyawo. Hayi asikhonzi phela abantu, sikhonza uThixo. Cha, kusho yena wathi ukuthanda yena kuqala ngokuthanda mina, akabonga uNkulunkulu. Mawusazonda umuntu ohleli naye lapha, uthando lukaNkulunkulu aliphelele kuwe. Ayibonge inkosi. Manje wavalelisa kanjalo lapha enhlanhleni, wayesesuka eyovalelisa eClermont ezilindile wayesesuka lapho
esegibela isitimela eselibangise kaZulu mase mphelezele lamakhosazana engiwabalile amathathu mayesefika kaZulu ilapha khona athi mayeqala efika waqala emzini wakhe wasempuza lapha athi mayefika khona wabuza uNkulunkulu uthi khona lapho umzimba wami uzolala khona wathi uNkulunkulu hayi akusikhona wayesesuka wayegibisila ilapha athi mayefika khona egibisila wayesecelwa inkosi uMagemegeme ukuthi lapha kulomuzi sekunabantu bawu77 abaphendukile abaphaphathisiwe ingaleso sikhathi ubabamkhulu kuthiwa kwakubanda uneqhwa nasezibeni angena khona eyobhabhadisa abantu abawu77 emanzini emile kuthiwa wangena ngalesi sikhathi lalingekho idadla leli lifakwa namhlanje ubaba mayizobhabhadisa ngalesi sikhathi yayingekho iavaroli emvikele emakhazeni lefakwa inkosi namhlanje mayizobhabhadisa wayengena ngonyawo lakhe ehamba eqhweni kulawo manzi abandayo emile phakathi ebhabhadisa abantu abawu77 umuntu emcwilisa kathathu mambuza igama nesibongo athi sibanibani namhlanje siyakubhabhadisa egameni lenkosi lendodana likamoya oyingcwele emile uyacabanga ukuthi waye esikhathi esingakanani eqhweni ethanda thina kodwa namhlanje sesidlala ngakho lokukholwa kodwa wami emanzini ilapha khona angenwe umkhuhlane namakhaza kanti vele wayengasaphathekile kahle enyameni esezwile ukuthi uNkulunkulu uyambiza ukuthi wakwanyuka ngamandla lokho kwakumphethe wayesesuka eqeda ukubhabhadisa abantu wayesesigodini sikambazini lapha athi mayefika khona wayesehlala isikhashana uthe mayehleli wasebona lapha pheshe uthi wabona amakhonde ezinkawu elwa mayebambana elwa idonsana uyabuka ukuthi yini lenzeka lapha othi wala selikhulumizwi lathi Shembe akusiwona amakhonde ezinkawu lawalwa lapha uthi kodwa lezi yayingilosi uthi le ingilosi yakaZulu uthi le ngapha ingilosi yasesilungwini uthi ziyalwa zibanga isidumbu sakho lapho esisolala khona uthi le ingilosi yakaZulu ithi hayi wena Shembe ufanele ukubuya olala ezweni lakaZulu ngoba wawuze emakhosini akaZulu uthi le ingilosi yasesilungwini ithi yona umzimba wakho iwufuna esilungwini ekuphakameni uthi njengoba uyibona ziyalwa zibanga wena uthi uShembe mayesekhuluma le ndaba uthi kodwa esexoxelayo baxoxele sebafice emzini wasemkhayideni owafika waxoxela uSimon umfundisi umngoma waxoxelwa uhlala ekudeni uNtombela esebaxoxela lento ekade yenzeka esigodini sikambazini uthi ziyanqaka lezi ingilosi njoba zilwa ngoba ngamhlazana ngiphume enhlangakazo kokuqala ingilosi kwakufanele ngihlangabeze kwakuyingilosi yakaZulu ingihole njalo ingise emakhosini asosuthu uthi kodwa ingilosi yakaZulu iyayitshena yaziqhenya ngami uthi mina ngaze ngahawukelwa ingilosi yasemampondweni uRafael eyafika kimi ivathi ngube ehlaza uthi yona ingilosi yangihola ngisuke enhlangakaze yangihola njalo ekwakufanele kodwa ngihlangatshezwe ingilosi yakaZulu uthi kodwa ingilosi yakaZulu ithwele iyasiqhenya uthi ayingihlangabezanga uthi kwafika ingilosi uRafael yasemampondweni eyayifaka ingubo ekuhlaza uthi ubabamkhulu leyo ngubo ekuhlaza iyona ngubo yokuqala engayithatha ngayinika ozifunze eshabefundisi ngoba igama lokuqala ayelinike bona wayethe bangozifunze kwahamba bangalithanda bafuna leli lokufundisa elinkonkomalisayo ngoba leli likazifunze makuthiwa zifunze ubabamkhulu wayeveza ukuthi uma ungumfundisi kulapho emthandazweni wesabatha uma ungumfundisi khona le yandaba lapha manje bangayithanda bona bafuna leli lonkokomala hayi ngumfundisi kodwa wayethe bangoyifunze kuze bakhombisa abantu ukuthi ma umuntu elinazaretha kufanele ayiphilise yena angalindi ukuphiliswa ngabantu akabonga uNkulunkulu uthi leyo ngubo ke yokuqala uyabona nje masiye enhlangakazi lo wa dark green ofakwa abafundisi makiwe enhlanga ingubo yokuqala yabafundisi uShembe abanika yona eyafika nengilosi uRafael eyamhlangabeze ebuye enhlangakazi akabonga uNkulunkulu manje sikile ndaba kaShembe njalo sengizogcina uyasuka ke esekubonile konke lokweingilosi ezilwayo ilapha khona afika khona emzini wakhe ke lapha isezolala khona emkhayideni afika khona wayesekhuluma naye uSimon wakamngoma nje uba umthembe echazile umfundisi
wayesekhuluma nokuhlala ekudeni wakantombela. Lapho kwafika khona isikhathi lapho ethi akulinda isikhathi lapho umphefumulo wakhe ozohlukana khona nomzimba. Wathi kuyoshawa insimbi ekhalayo. Wathi noma sekuyisikhathi lapho umzimba wakhe oyongena khona enyameni, ileso sikhathi ekuyothandazwa ngaso umthandazo wokulala. Ngithi angithinte nje nginibeke esithombeni ukuthi lolu suku esihlangene ngalo usuku olunjani. Akabonge uNkulunkulu. Nkosi msabezwile.